Ndai ten hta gaw, 2018 ning, 2022 ning lapran na 4 ning ladaw a hpawn ningnan ni hpe e, lata san la ngut sai, shagrin la ngut sai ahkying ten rai nga ai. Dai majaw, ndai zawn re na, magam gun ladaw nnan hta e, magam dap hpe e, woi awn mat wa na ningbaw ningla ni, dap awn ni hpe anhte hkrum shaga ai lam hpe e, ya anhte galaw sa mat wa na re. Anhte lai wa sai jan, 2018 ning hta matu hkra, num hpe e, woi awn ai sayama kaba hpe e, anhte san htai galaw na re. Sayama hku na e, sayama na mying hte, sayama na magam gun ai ning hpe e, tsun dan ya rit. Sakhung kasha re ai, Ja Ing re ai, magam gun ai gaw 2014 April ram kaw na gun ra sai i, dai ni ya du na ra ai April ram du hkra, htam mi gun wa, 4 ning gun wa re. Sayama ndai htam gun ai ladaw laman hta, sayama hku na i, nu num ni hpe woi awn ai ten hta, sayama malap n lu ai lam lama ma mi nga ai kun, ngut na ndai ya ten hta i, nu num ni hpe i, htet da ra ai lam lama mi hpe n-gun jaw ga ni hpe tsun dan ya rit. Dai ni na zawn re mabyin le i, ndai gaw nye na matu gaw malap n lu sai, ngaw ngai gaw, Karai Kasang a magam re ngu na ja ja gun wa ai sha re. Majaw, nye a magam tinggyeng amu hpe ngai n gun wa ai, Karai Kasang amu gun ai, ngai myit dik ai, ngai i dai ni malap n lu gaw, dai ni na mabyin gaw ngai gaw prat tup malap n lu na sai, ngu i, tingnyang hpe n hkungga ai, nga ai zawn re le i, dai zawn zawn re a tsun ma wa ni gaw, ngai na matu gaw ngai n re ai, ngai gaw gaja wa nan Karai Kasang a magam hpe gun hpai ang ai daram ngai gun wa sai, ngu na ngai hkam la ai. Dai gaw ngai malap n lu ai lam, dai ni na mabyin gaw ngai malap n lu sai, ngu nye prat a matu gaw n-gun lu hpa rai na re, ngai matut shakut na re ai, ngai num ni a matu bai wa na re, ngu i, dai hpe tsun dan mayu ai. Na ya na num ndai hpang na ni hpe matut mayu lam gaw, ya bai matut na num hpawn mung, matut na shakut u ga, num a matu tsap lu ai wa rai lu u ga, tengman ai a matu, dinghpring ai a matu tsap lu ai shayi sha rai lu u ga, dai hte maren num shawa mahkra mung, grau nna Karai Kasang hpe tsawra ai, num ni a woi awn ai lam gaw, galoi ma tinggyeng n re, dinghpring ai tengman ai hpe tsawra ai, num ni a woi awn ai lam gaw, galoi ma hkrak re ngu hpe sakse madun lu hkra, jawm shakut nga ga, ngu na daram mi ngai gaw tsun let i tsun dan mayu ai re ngu. Sayama hpe i, sayama na mying hte i, ngu na sayama magam gun wa ai shaning, gara bu kau na, ngu jang matut na anhte kanu nu ni hpe i, gara hku na myit shingran de i, woi awn sa wa na ngu ai hpe kachyi mi tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, ngai gaw Sama Ginwang Bansa Zi Un buga hpung kaw magam gun nga ai re, shaga mying gaw Lahpai Nang Tawm nga re ai, Gareng jan, Hkam Ma jan re ai, kashu kasha shi shadang sha masum Karai Kasang jaw da ai, chyeju kumhpa mung lu da ai re ngu. Ngu na i, sayama, ya, hpung shawa ni ra ta da sai hte maren, sayama ngu na, ya, nu num ni hpe i, matut na gara hku shawng lam de i, woi awn sa wa na ngu ai myit shingran hpe naw chyeju hte naw tsun dan ya rit. Anhte KBC num komiti kaw nna bandung tawn da nga ai hte maren, sari rawng ningja hpring ai, anhte kanu num ni, KBC shang wang kaw na kanu num ni, law htam wa na matu, komiti kaw nna jahkrat tawn da ai magam bungli ni hte rau, anhte komiti ni hte rau ta gindun let, mai kaja magam bungli lam shagu hpe myit mang let, shakut shaja mat wa na re, ngu na hkam la hku re. Matut na i, kanu nu ni hpe i, du sa nga ai kanu nu ni hpe i, sayama hku na mung n-gun jaw ga mi, langai mi hpe mung chyeju hte naw tsun dan ya rit. Anhte yawng hkra gaw, Karai Kasang hpan da ai, Karai Kasang kaw na atsam, chyeju hte she anhte dinghku hpe rai tim, myu sha lam gaw rai timung, woi awn sa wa ra majaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai kanu num ni tai ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Anhte myit galu galang hte i, san htai hte, sayama na myit shingran ni hpe tsun dan ai, anhte kanu nu i, sayama hpe grai chyeju dum sai. Chyeju kaba sai. Chyeju hte, sara na mying hte i, buga hpe naw chyeju hte shadan ya rit. Shaga mying gaw Ying Kyang nga re, htinggaw mying gaw Lagwi ni re, Shata Pru buga hkalup hpung na re. Chyeju kaba sai. Matut na, saya hku na anhte ramma ni hpe i lai wa sai shaning hta woi awn ai ten hta i, saya hku na malap n lu ai lam lama mi hte, anhte ramma ni hpe i, numhtet ga i, langai mi tsun dan ya rit. Ramma ni hte gaw malap n lu lam gaw lamang galaw shagu nga ai, laga she laksan re gaw n nga ai, lamang galaw shagu ramma ni hte gaw malap n lu lam hkrai sha re ai. Numhtet ga hku na gaw, nambat langai gaw, spiritual ngu ai wenyi sak hkrung lam re. Ramma magam dap kaw na gaw matsun laika buk wenyi lam hte seng ai KBC a hkringhtawng makam masham hte seng ai wenyi matsun laika buk hpe, ya matut na anhte laika buk shapru da sai. Ndai laika buk hte maren, mungdan kata, mungdan shinggan de nga ai KBC ramma ni gaw, ndai matsun laika buk hte maren KBC a hkringhtawng makam masham hte asak hkrung wa let, sumsing janmau hte, dai ni na dinghta hpe Karai Kasang sharawng awng ai sumsing shatai ga, ngu na nambat langai hku htet mayu ai. Lahkawng hku na gaw, dai ni na ahkying ten hta anhte ramma ni, ya ban hta gaw hpaji grai ahkyak mat sai re majaw, hpaji ban hpe bai shachyaw let, hpaji chye ai ramma ni tai sa wa ga, KBC ramma ni gaw hpaji hpe sharawt yang, myu sha yawng lawt wa na re ngu ai hkam la lam hte maren, ya hpaji jawng ni hpe, Ram Prat Shannan Education Leadership Program ni hpe hpaw tawn da sai. Ndai jawng ni hta anhte lung la let, matut na maigan mungdan chyam hkra anhte hpaji ni hpe sharin la let, anhte a mungdaw kaw na mungdan de du wa lu hkra hpaji hte jawm gawgap sa wa ga, ngu na ramma ni yawng hpe hte shana mayu re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, shi a matut na, ya, ningnan i, shawa ni lata san da ai ramma ningbaw hpe i, shara hku na, num i, shatsam mungga langai mi, shatsam ga langai mi tsun ya rit. Shatsam mayu lam hta gaw, ramma hpawn wa na, myi shawng taw na ramma kalung hpawng kaw tsun ai, shi a myit masin hta rawng ai ga si ga ngu hpe madat yu loi gaw, ramma hpawn wa gaw, dai ni anhte a hkringhtawng hpe matut ai wa nan re ngu hpe mu lu majaw, KBC a makam hkringhtawng hte maren, KBC ramma shawa hpe mungkan de mung maden sa wa lu hkra, makam masham hku, hpaji lam hku, wenyi lam hku nna, lam shagu hku na, bawng ring woi galu kaba wa ra rit, mungdan hpe woi gawgap rit, ngu na hte shana mayu re. Chyeju kaba sai, myit galu kaba hte e san hta ya, sha grau na chyeju kaba sai, sha. Chyeju kaba sai, nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Myit pyaw shana de rai u ga, anhte dai na de i 38 lang na hpung shawa zuphpawng hta lata san da ai, anhte ramma ningbaw nnan hpe i, anhte a hkrum shaga na re. Sha, chyeju hte i, sha na mying hte i, buga hpung hpe chyeju hte tsun dan ya rit. Sinlung buga hkalup hpung, Manmaw ginwang e, ngai na mying gaw Jangmaw Nan Hpung nga ma ai. Hpung shawa kaw na sha hpe ramma hpaw awn shatsam da sai hte maren, sha hku na hkam sha lam hpe chyeju hte tsun dan ya rit. Hpung shawa ningtung ningba kaw na, dai ni 2018, 2022 ladaw laman KBC ramma magam dap hpe woi awn na matu, ngai hpe i shatsam da ai re majaw gaw, byin wa na, n byin wa na, i hpung shawa lata kaw re ngu na, nye a magam gun ai lam hpe i mahkra ap da ai re shaloi, dai ni gaw kaja wa nan Karai Kasang shatsam ai re ngu hpe i hkam la ai. Karai Kasang shatsam ai re majaw, Karai Kasang mung matut na n-gun atsam jaw na re hpe i kamsham ai. Rai timung, hkrit ai, i, kajawng ai lam ni nga ai. Dai ni na anhte a amyu sha lam yan, anhte a makam masham lam yan ni hta e, ngai wa mi lu woi awn na kun ngu ai hkrit kajawng ai lam gaw nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ngai hte rau rai na re, anhte komiti ningnan ni hpe e Karai Kasang n-gun atsam jaw ai hte rau sha rai na, matut na galaw gun bai sa wa yang gaw, hpa hkrit tsang ai lam n nga na re, ngu na, dai hku na hkam sha ai re. Chyeju kaba sai, sha, matut na anhte ramma ni hpe i, ndai hta grau na galu kaba hkra woi awn ya rit ngu, sha hpe i, san htai ai mahkra hpe mung, chyeju dum ga de, tsun sai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Sha i, anhte ramma ni hpe i, gara hku i shawng lam hta i matut na woi awn sa wa na lam ni hpe i, kachyi mi tsun dan ya rit. Anhte KBC ramma n gaw dai ni, Myen mungdan a mung masa lam, sut masa lam, makam masham lam hta e grai ahkyak ai ahkying ten re, grau na gaw amyu sha lam yan hta anhte a matu grai ahkyak ai re, dai re majaw gaw, matut na sa wa na hta e, anhte KBC ramma ni hku nna, makam masham lam, amyu sha lam yan, hpaji lam yan, sut masa lam yan ni hta e, makam hkringhtawng hte hkrak rai na kung galu kaba wa ai, nawku hpung hpe woi awn lu ai, lahpa galai la lu ai, shawng lam hta e, anhte amyu wunpawng sha ni a matu ngang ngang tsap lu ai, ramma ni tai hkra, matut na anhte komiti ningnan ni hku nna, mungkan de chya ai ramma, mungkan hpe daw jau lu ai ramma de tai wa lu hkra, ap nawng daw jau sa wa na, ngu na myit makun da hku re.